Exodus bung 1. Israelte Aigupta ah hihgentheihin a om uh. Aigupta gam a hong lut Israel suante michih leh a inkote Jakob toh hong tonte min hiaite ahi: Reuben, Simeon, Levi leh Juda, Isakar, Zebulun leh Benjamin, Dan leh Naphtali, Gad leh Asher. Jakob khal apan hong pawtkhia mi tengteng 70 ahi uhi. Joseph bel Aigupta gamah ana om khinta hi. Joseph leh a unau tengteng leh a suan tengteng leng a sita uhi. Israel suanten gah a suang ua, tampiin a khang ua, a hong kibehlap zel ua, hat petmahin a hong hat ua, a gam hong dimta uhi. Joseph theilou Aigupta gamah kumpi thak a hong omta hi. Aman a mite kiangah, En un, Israel suante ei sangin a tamzaw ua, a hatzaw uhi. Kisa un, piltakin amaute i bawl ding uh, huchilouin zaw a hong kibehlap semsem ding ua, huan hichi a hong hi dinga, kidouna a hong om chiangin i melmate lamah a pang ding ua, ei a hon dou kha ding uh, huchiin gam a pawtsan kha ding uh, a chi hi. Huaiziakin puakgikte a amau hihgim dingin a tung uah nasem heutu a koihta uhi. Huchiin Pharaoh adingin khopite Pithom leh Rameses a lamta uhi. Himahleh amau a hihgim semsem uleh a kibehlap semsem ua, a khang semsem uhi. Huchiin Aiguptaten Israel suante a lau mahmah uhi. Huaiziakin Aiguptaten Israel suante gimtakin na a semsak uhi. Nasep haksain a hinna uh nuamlou takin a bawlsak ua, buan man leh teklei bawlin gamlaka na chiteng semin nakpitakin na a semsak uhi. Aigupta kumpipan Hebru naudommite kiangah thu a gena, huaite laka mi khat min Sifra ahi a, a dang khat min Pua ahi. Hebru numeite laka nau na dop chiang un tutphah tungah en unla, tapa ahihleh na that ding ua, tanu ahihleh bel na hawi ding uh, a chi hi. Himahleh naudommiten Pathian a lau ua, Aigupta kumpipan thu a piak banga hihlouin pasal naupangte a hinghawi uhi. Aigupta kumpipan naudommite a samsaka, a kiang uah, Bangziaka hiai thil hi a pasal naupangte hinghawi na hi ua? a chi hi. Naudommiten Pharaoh kiangah, Hebru numeite zaw Aigupta numeite bang ahihlouh ziak un a tei ngal ua, naudommite a kiang uh a tun ma un ana nei khin man zel uh, a chi uhi. Huaiziakin Pathian un naudommite a angvana, huchiin mite a hong kibehlap ua, a hat mahmah uhi. Huchiin naudommiten Pathian a lauh ziak un, inkuante a bawlsakta hi. Pharaoh in a sikha tengteng thu piain, Tapa hong piang peuhmah luiah na pai ding ua, tanu hong piang peuhmah na hinghawi ding uh, a chi hi.